Ég heiti Guðrún og ég er á öðru ári í tölvunarfræði í HR. Í HR er alltaf eitthvað að gera eitthvað á milli fyrirlestra, eins og til dæmis að fá sér kaffi á te og kaffi eða hoppa í ræktina í kjallarinnum. Takk. Kjærlega fyrir. Takk. Við sjáumst í HR í haust.